Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Arfat Khan. Aijja cónibar, 19 tarík Septembor 2020. Aijja foila cúrut hóbor ókkolor surhi. Bormat bút tanibolla Rohingya nái hoi sainbot lagar, bútot tíaiyé dé tinnó partir torfóttu MP ókkolor lis bec daházar. Rasidong elahar Rohingya ókkol zohóm faiyé dé ítara Bangladecór kemottu tái Bormar zalem militariye zulum goijjé dé sabut ókkol intarviu sáñte zanar. Bangladec edde Bormat asé dé ítaralla nul tufanor alamot lot famusin huciyari. Bormar militarir maibungor zoriya Chin State-ot ekzon maiyafuain moijjé. Bormar zalem militarir lorai fozza zulum Busidong edde Rasidong elahat solat asé dé halot. ICC-t sabut famuzin Bormar zalem militarire basaite muckilot foribo Cina. Cinayó ICC-r karwai cúru óibo Uyghur musolmanore zulum goijjé dé halot loi. Bangladecór foreign minister edde foreign secretary UN edde Borma nakamiyab Rohingya refugee repatriation-ot buli zanar. Bangladecór Hátazarir modrasar Molana Shah Ahmad Shofir motor hóbor. Aijjar hóboror kulasa. Aró Bormat mazé bútor karwailla Rohingya nái buli Rengumor Lata cóorottún tíaiyé dé MP-ye sainbot tuli Cosutun Tati Pugula ekzoinna tíaiyé dé MP-r hañsé bút dibolla Rohingya ókkolore nafrot gorí sainbot aijjó Bormat 2020-r bútor thaimot foijjonto tuledde asé. Bormat 2020-r elekcon bútolla karwai gorédde ere parti tinnó bec MP ókkol loiyóre karwai gorédde lot faigiyé. Ehón asé dé NLD hókumot óite, UDP óite, USDP parti tiníwattún MP ókkol tíaiyé dé ere NLD torfóttún MP ókkol 1143 zon, UDP torfóttún MP ókkol 1143 zon, USDP torfóttún MP ókkol 1129 zon buli, ar parti ókkolor torfóttún MP ókkol 6889 zon edde Tati Pugula ekzoinna MP ókkol 280 zon foijjonto asé hoi bútor komisonor dait torfóttu hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Aij foijjonto NLD hókumotor torfóttu Aung San Suu Kyi-ye bút faibolla karwai gorédde ere NLD hókumote zimma loi bout bosór foijjonto fori táikkil dé gíra bera sára meçi zobin ókkolore baganor dóil óiye fán gorí karwai gorí zatte ere mumika zorurot óiye dé e mozin sáñt dibolla zorurot hoi MRTV-r laifot torfóttun zanaiyé dé endilla USDP-r partir torfóttuno giyóide hókumotor uore elzam lagai ehón bút tanibolla karwai gorédde endilla Bormar militarir uore dec bidece sibdi karwai gorédde yíanot sóli zaibor zorurot hoi zanadde asé. Ar Bormar bútor halot saibolla buli 18 tarík Septembor 2020-t Amerikar torfóttu Carter Centeror komisonor zimma Sian Duni loiyóre murubbiyani gorí aró sózon loiyóre fúañti 24 zon mili Bormar bútor elekconor halotore saibolla sentar baindé dé yían hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. ICC International Criminal Court-ottún mozlum Rohingya ókkolor uore Bormar zalem hókumote jenosaid zulum gorí decóttu lorai diyé dé kes mozin karwai goitté asan ói aiccé dé endilla arek dhákottún Bormar hókumotore basai loibor kucíc gorat asé dé Cinattúno muckilot foribó hoi Bormat mozlum Rohingya ókkolor uore zendilla Bormar zalem hókumote ottisar zulum gorér endilla Uyghur-ot asé dé musolman ókkoloreyó Cinar torfóttun zulum gorat asé. Bout bosór foijjonto guzori giyói zulumor halotot insani hók nofa Cinat Uyghur-ot asé dé ítara óite Bormat asé dé mozlum Rohingya ókkole. Hosurittún háribolla dec bideci karwai goré dé endilla Bormar hókumot edde Cínaye karwai gorát asé dé óileyo kessú din age Bormar militarir torfóttu duizone ICC t mazé gowá hísafe video conference loiyóre foóñiccé dé ére Zaw Naing Htun edde Myo Win Htun or ricú diya mosin mozolum Rohingya ókkolor uore Bormar zalem hókumote ottasar zulum goríbolla ottú order di zedún dekér édunore zane fúrai félaibolla óite thal thal gañtot mazé gañri félai maa boinaindor uore rape zulum, ottasar zulum ókkol goijjé dé ín uoror Bormar militarir hókumotor order de e mozin ek ek zonottún ICC t mazé action loi karwai goríbo dé yá ói aibó dé hálot ókkol boni aiccé dé endilla Bangladecót bola zuri Rohingya ókkolore lorai diyé dé hálot loi ICC torfóttun case cúru gorí tazarat gorár UN or foila cúrut baindil de fact finding mission or report mozin Rohingya ókkolor uore genocide zulum goijjé dé e mozin ICJ foijjonto foóñiccé dé endilla ICC torfóttu Bormar zalem military leader ókkol ek ek zonor uore action loibolla karwai bonedde thaimot Cinat mazé yó Uyghur musolman ókkolore Cinar hókumote ottasar zulum goredde sabut ókkol ek ek interview t mazé lot fadde e mozin ICC r bútore asé dé Cambodia edde Tajikistan or torfóttun bola zuri Uyghur musolman ókkolore zulum gorí lorai diyé dé case or karwai gorí e zaibolla toiyar óiye dé e mozin Hollywood ot asé dé actress ókkol, UN or zimmadar ókkol Cate Blanchett edde Angelina Jolie torfóttuno zanaiyé dé yíanore hóbor ókkol mozin zana giyé. Chin state or Palawa cóoror elahat Bormar military r main bungor zoriya ekzon maiyafua zane fúrai giyói buli hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Chin state or Palawa cóoror elahar lamat asé dé Aung Zedi dake 289 lombor Terangor lamat Pelesongor dake baic furoil tuaibolla buli maiyafuain hodún giyé dé ére bútottun ekzon Menu Thing Maimbung uranot fora zoriya zane fúrai giyói buli atarafottún fúañti gil dé ítara óite hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Yar age Palawa cóoror elaha iyót Mokbagi edde Bormar zalem military lorai fozza zulum ókkol bec sollil dé endilla military r torfóttun Maimbung buagrai diyé dé óit fare buli decitto ókkole hóbor ókkolot zanadde asé. Arkanot lorai fozza zulumot zoriya Maimbung ókkol loiyóre bena hosuri decitto ókkol aij foijjonto zane fúrat asé buliyó hoór. Aró Busidong elahar Yongcóngottún Mongdo elahar Udong foijjonto Meyut farore siriyóre baindé dé noiya garir rastar atorafot mazé 2 din foijjonto lorai fozza zulum ókkol soille dé asé buli 17 tarik, 18 tarik 2 din foijjonto lorai fozza zulum ókkol soledde hálotore dhakor fara ókkolottún fúinne dé asé buliyó hoiyé. Arkanot din bodin lorai fozza zulum ókkolor zoriya zeto IDP dukkito ókkol bec ói aiyédde endilla ehón 2 lak hañsá-hañsí boni IDP dukkito ókkol corona virus biyaram loiyóre dhorot ar sintat asé ar kessú tarar gór-duar ókkol furiyóre lussan óigiyoi. Arkanot IDP dukkita boinne dé ítarare insani modot ókkol goríbar zorurot buli Arkanor Kachinor Kayingor zati ókkol Japanot foóñiccé dé ítara 50 zonor uore miliyóre 17 tarik September 2020t Japanor Foreign Affair Officer muúntun hortal gorí IDP dukkita ókkolore insani modot foóñsaibolla hortal goijjé dé yó asé. 2019 ek bosór baade yó 2020r September fúrar gaide thaimot foijjonto Arkanot lorai zulum ókkol bon no óiyo ar ehón bútor karwai zoriya Arkanor cántilla hókumotor torfottún bút faibolla hoódde óileyo Arkanot lorai zulum bon no óiyo buli hóbor ókkolot zanadde asé. Bangladecót dukkót asé dé mozolum Rohingya ókkol aij foijjonto repatriation no óiye dé yían UN or karwai nakamiyab buli Bangladecór Foreign Secretary Masud bin Mumene 17 tarík September 2020t mazé hoiyé dé endilla Bormar hókumote aij foijjonto Rohingya ókkololla acá ummait raké dé edde biccác gorí fare dé halot Bormar hókumote no goré buli TNT hóboror interviewt Bangladecór Foreign Minister AK Abdul Mumene zanaiyé dé asé, Bormar hókumote eke eke tinbar foijjonto Rohingya refugee re gosíbo hoi Bangladec loi mili sign dostok goillé yó ekzono Rohingya refugee ókkol Bormar uzu wapes zai faijjé dé nái. Bangladecót dukkót asé dé Rohingya refugee ókkol Bormar bútore ottisar zulum soledde emozin Bormar bútore Bormar hókumote sóiyi Rohingya refugee re gosíbolla toiyar asé ki nái, Bangladecót dukkót asé dé entun zaiyóre saibólla Bangladecór hókumotor torfóttu zanail diyó asé. Mogor Bormar hókumote aij foijjonto no goré dé emozin lorai fozza zulum ókkol sola soriya Bangladecót dukkót asé dé Rohingya refugee ókkol wapes zaite muckilot buli hoódde yó asé. Endilla ehón Bormar hókumotor torfóttu duniyar uore soledde corona virus biyaramore bahana banai Rohingya refugee ókkolor repatriation olla lamba time loi karwai gorér fán ói hás gorí Bormat election vote olla karwai gorédde yían lot fa zar buli hóbor ókkol mozin zana giyé. Vietnamor hañsat mazé lot fa giyé dé noul tufanor alamot Bormar uzu, Thailandor uzu, Cambodiar uzu bái ait fare dé endilla aijja 19 tarikottu cúru gorí 22 tarik foijjonto zor ókkol bec dit fare buli mousumor jankari doiya ókkole hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Ar Borma edde Bangladec loiyóre dháke asé dé emozin Bangladecór Koksbazar elakat mazé yó zoddi faní uçít fare buli mousumor jankari doiya ókkole hóbor ókkolot zanadde asé. Bangladecór Koksbazar elakat asé dé Rohingya refugee ókkol beci sá nico zagat asé dé ítarattún 19 tarik aziyattu cúru gorí 22 tarik foijjonto tuanor alamot loiyóre húciyari táibor zorurot buli hóbor mozin zana giyé. Bangladecór Hátazari modorasar edde Hefazot Islamor usol tokkar zimmadar Hátazarir modorasar General Director Molona Shah Ahmad Shofi gete hailla 18 tarik September 2020 cukkurbar din hañzinna 4:30 baze Asgar Ali Hospitalot entehal óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Zibá dine Islamolla kucíc gorí gil dé ére bútottún buli hóbor ókkolot ferecani zahir gorí duar dorhás loi zanadde asé. Bormar zalem hókumote Rasidong elakar Chaudeng atorafot mazé zulum goijjé dé ére bútottún basi aiccé dé Bangladecót asra tokiyot loiyé dé Rohingya genocide survivor ókkole Bormar zalem hókumote ehón sóiyi insaf goríbo buli military court-or torfóttu zanadde yían biccác zaibor nái buli Rasidong elakar Chaudeng farat 358 zon Rohingya ókkolore jane fura felai 33 lombor Terangottún zulum gorar zoriya 94 zon foijjonto zohóm loi Bangladecót foóñic gai dé hálotore giyói dé 2017-or Ogostor 27 tarikor sabut hísafe duniyar international community-r muúntu bisaror dorhás loi zanadde yíanore reporter Mister Saifiulor torfóttu interview sáte zanadde yían óiye dé. বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সুবিধা দেওয়ার জন্য। Genocide survivor ókkole ódde 27 tarík August 2017-or modde Burmese military ókkole Rasidong, Muni, Chopeng fara hóde yíanor modde añáráre genocide goijjé, ze añára 358 zon añárar koumore mass grave goijjé, slash down goijjé, bill hok goijjé, zete burning goijjé, ze Burmese military ókkole, ar zete 21 zon maiyafuaindore gang rape goijjé, 94 zonore injury goijjé, añárar 58 zon Rohingya koumore ziyólodde aijjó foijjonto hóbor nai. Ziyánor insaf añára ICC, International Criminal Court, ICJ, Indiyar modde, Arjentinar modde di, ze añára insafor acá, aijja añára 3 bosór foijjonto ói giyói, ze añára insaf gorí dibar thaim modde, Burmese military ókkole, tará nizega nize, ze military command diyóre, añára jinis gorí de, hé military añára insaf gorí dibo de, yián de ekkán duniyar modde basibolla buli, dol buli, gorí buli, jinis saba. Añára Cúaprang hoóde fara yíanoré Ogostor 27 tarík, 8 mac, Ogostor 27 tarík, 2017 din, 2ta baze 4 Dhákattú military gíri dóriyoré, mane 300or obar foijjonto military aiyóre, oinno oinno department óite, mane, fulic óite, mok óite, zedún department asé, beggún bonzun tará aiyóre, añárar fara yíanoré thík 2ta baze, 2ta baze tólóti cúru gorí, háñzina 6ta baze foijjonto añárar fara yíanor ki óiye, mane ki furai di óite tará oin dórai di, mane ki fara goro furai di félaiye, ziínoré niki mane duñr der, íinoré guli marer, endilla made 358 zon foijjonto manúic totally mori giyói. Yar bade 19 zon foijjonto maiyafuaindóre rape goijjé. Yar bade 92 zon manúic injury ehón ehón añárattún kemfor made, kemp levelor made asé. Yar bade 58 zon manúicoré tará arrest gorí loi giyói, manúic hínor aijjó foijjonto añára honó dóronor hóbor hódir no fai. Te híanolla bóli añára duniyaré bisar diyoré, duniyar ICC óite loi, ICJ óite, zedún international, zedún mane ki asé, reporter ókkol asé, iínoré añára dhoilla bodhoilla zendilla gorí fari endilla gorí buzáiyoré baade. Ehón kessú Bormaroré saf goijjé bar, Bormaye hoódde añára Januarir 6 tarikor mazé Cúaprang edde Monufara iínoré añára ki gorír, investigate gorír. Añára yar age Tulatuli, Andang, Gudamfara, iínoré añárattú kessú investigate goijjé óiye, kessú añára eçé ki goijjé, endilla goijjé, engori tará kessú duniyar mazé ehón ki gorér, news ókkol tará duniyar mazé fúnar. Híanor uore ze uggúa tará niki eçé group baindé, ze uggúa tará uggúa eçé ki baindé, group baindé, tará zibá uggúa niki eçé bisar goríbolla, ziíne zulum goijjé híinor bisar goríbolla ze uggúa group baindé, ze hókumote maijjé, hé hókumote ze uggúa group baindé, híbar bisaroré añára totally no mani, totally no mani añára. Ziyán niki añára ICC óite loi, ICJ óite, Argentina óite zedún zaga añára bisar di, international zedún, mane ki, haz goródde hókkor babote UN óite loiyóre, zedíne haz goré edúnore añára ze hotá buzái yíanoré, tará zendilla bisar goré híndilla híanor añára agree, ziyán niki Bormaye gorér yíanor mazé añára totally ki nái, agree nái, totally razi nái añára yíanor mazé. Ziyán duniyaye bisar goré yíanor añára ki así de, agree así de. Híanolla bóli óre aijja añára e hóbor yián fúniyoré, edún manúic inti aiyóre, añára e hóbor gán Bangladecór kemfottí, refugee kemfottí, e hóbor gán duniyaré zanai dir. Arkan Times or torfóttu hóbor sóiya, foóñsaiya, like, share, comment goróiya ókkolore tehedilor sáñte cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.